Dwi wedi dod am dro jyst i'r coed braich melyn sydd yn ochrau Bethesda ac ochrau'r Carneddau, a dwi wedi dod ar hyd paradwys ar gyfer dysgu mathemateg. Os ydych chi'n chwilio jyst ymlaen yn y canol fan hyn, mae gennym ni coed wedi cael eu torri, felly da ni'n gallu weld y cylchoedd tyfu arnyn nhw. Da ni'n symud o gwmpas, edrych draw at y chwith yn fan hyn. A da ni'n gweld yn fanna mae gennym ni domen o briga yn fanna sydd yn adnod wych ar gyfer gwneud nifer o wahanol gweithgareddau mathemategol. Ac yna, da ni'n gallu ddod rownd chydig bach mwy. A da ni'n gweld yn fan hyn, mae gennym ni coed dal yn sefyll, so mae yna potensial i wneud tasgau mesur yn fanna. Hefyd, be fydden ni'n wneud yn fan hyn, da ni'n gallu gweld yr holl ffordd i fyny i'r top, sydd yn rhoi cyfle i ni wneud tasgau mesur o'r coed sydd yn sefyll. Dwi wrth fy modd hefo'r darn yma. A beth sy'n wneud o gwell byth ydy just heibio lle ydych chi'n gallu weld, just heibio'r coed mas sydd wedi cael ei torri. Mae yna lle wastad fydden ni defnyddio ar gyfer hel y grŵp at ei gilydd. Gwych yn de, dosbarth maths, dyma ni. So, jyst mynd i sôn am enghraifft o tasg bach weddol syml fedrwn ni defnyddio gyda briga sydd yn clymu y mathemateg a rhifedd. So, falle bod chi wedi anfon y plant i ffwrdd i cael hyd i ryw brigyn bach ffefryn sydd gennyn nhw. Maen nhw'n disgrifio fo ac yn cymharu'r gyda'i ffrindiau. Un yma gyda plisgyn sy'n dod i ffwrdd, falle ydych chi'n pigo i fyny ar hynna. Ar un yma, mae hwn efo canghena. Mae'r plisgyn i gyd yna. Ar un yma, mae gen nhw canghena a mae'r plisgyn yn fynd. So rhywbeth sydd yn chymharu rhwngdyn nhw sydd yn debyg ac yn gwahanol. Sut da ni'n gwneud hynna'n mathemategol? Wel, dwi jyst efo'r raff fan hyn, ond gewch chi wneud hyn yn mewn mwds neu brigau unrhyw ffordd da chi isio a wneud dau cylch. So mae gen ni un agwedd yn fanna, a wedyn os da ni'n croesi hynna drosodd i wneud rhan yn y canol, dyma ni hefo Venn diagram. So fedrai rhoi cangen sy'n colli plisgyn yn fanna. Fedrai rhoi cangen sydd hefo canghena bach yn fanna. A'r un yn y canol sydd cymysgedd o ddau. Dyma ni hefo Venn diagram. Gawn ni fynd ati ychwanegu ar hynna fel da chi isio. Ond tas bach neis i sôn am agwedd mathemategol allan yr awyr iach, lle maen nhw'n cael bendith awyr iach a cyfle i dysgu am natur. Da, ynddo? So tasg arall mathemategol yw'r un yma, efo briga. Mae yna daflen gan Cyfoeth Naturiol Cymru ar gyfer hwn, os da chi eisiau sbio fo i fyny wedyn. Ond yn sylw iawn, da chi'n cymryd briga, da chi'n sortio nhw allan ynglyn â i maint nhw, a wedyn hefo tasg adeiladu yn ceisio adeiladu tŵr gyda'r briga a'n adeiladu fyny o safbwynt maint i gallu wneud tŵr. Felly, yn syml i ddod i mewn a gwedda ynglyn â maint ac sgiliau adeiladu hefyd, so chydig bach o degnoleg i mewn yn fanna, ac efallai gwyddoniaeth. Ac eto cyfle i dysgu am natur, chi'n gweld ffwng ar y brigyn bach yma, felly hyfryd, da ni gyd cael bendith o fod allan mewn natur, dydan. Mae gennym ni llwyth o ddeunydd ar gyfer adeiladu lloches. Mae yna syniad, mae yna W1 yn fan hyn. Mae yna bob math o wahanol ffordd fedrwch chi rhedeg sesiwn adeiladu lloches. Fedrwch chi wneud o fel bod ar gyfer anifail bach, neu fel bod ar gyfer pobl. Fedrwch chi mynd i mewn i technoleg sut i wneud o ymlaen llaw, neu fedrwch chi wneud o fel tasg lle maen nhw'n darganfod hynna. Amlwg mae'n tueddu bod yn tasg tîm, enwedig os da chi'n un maint yma. Felly cyfle i ddod â sgiliau
yna i mewn, datrys problemau ac yn y blaen. Mae'n bosib mynd i mewn iddo fo ynglyn â'r cwlwm da chi'n wneud a ffordd i plant ymlaen llaw sydd wedi wneud hyn. Neu syniad arall sy'n yna, a mae hwn cael ei disgrifio gan Cyflwyno Natur Cymru eto, ydy i wneud cystadleuaeth allan ohono fo wedyn efo rhyw system sgorio, a mae'n hyn maen nhw'n wneud o fel bod nhw'n werthu yr lloches, a felly ydych chi'n dod â elfen mathemategol i mewn iddo fo eto ar y lefel yna. Felly, mi fyny chi sydd chi'n cynllunio i wneud gweithgareddau fel hyn, ond cael deunydd fel hyn jyst yn wych ar gyfer y fath yna o tasg. Mae lot o sôn am ysgolion coedwigoedd, forestry schools. Rhai pobl yn meddwl rhaid i chi bod yn arweinydd forestry schools i gallu gwneud gweithgareddau yn y coedwig, ond mae yna nifer o wahanol bethau fedrwch chi wneud. Mae'r cwrs yn ddefnyddiol os da chi eisiau gallu defnyddio cyllyll efo plant, os da chi eisiau gwneud tân, os mae'n dysgu chi ffordd saff o wneud o. A'n hefyd, mae'r egwyddor o mynd yn ôl i goedwig drosodd y drosodd, adeiladu ar y dysgu yn y fan yna, yn elfen da fedrwch chi plethu i mewn i'ch dysgu. Mae'n gweld yn fan hyn, mae gennym ni potensial gwych i dystyrio nifer o pynciau jyst yn y llecyn bach yma, ond hefyd datblygu sgiliau trawsgurriculaidd yn y cynefin yma. Felly, sicr ystyried wneud y cwrs os da chi mewn lle a gynnwch chi'r cyfle, ond peidiwch â ddim defnyddio'r coedwig ar gyfer dysgu os da chi heb wneud y cwrs. Mae yna dal digon fedrwch chi wneud. Erbyn rwan rydym wedi cyrraedd coedwig Bryn Meurig Bethesda. Gwelwch, mae'r ardal yma wedi amgylchynu gan wal ar hyd yr ochr chwith o'r camera ac o flaen ni. Yn y pellter, mae'r llwybr yn arwain lawr i'r afon. Mae digon o le rhwng y coed i plant crwydro, ac ar y dde mae gennym ardal garegog llawn mwsog. Yma, ochr arall y creigiau, gwelwch fod yr afon i'r dde, ac mae gennym ddarn gyda llystyfiant hirach ger yr afon. Mae gweddill yr ardal yn wastad ac yn addas ar gyfer nifer o weithgareddau a gema. Mae gennym goed mawr gyda amrywiaeth o bethau fel medrwn anfon disgyblion i ymchwilio'n annibynnol. Fel dyn ni'n cario ymlaen i droi, gwelwch y creigiau eto, ac yna'r afon. Efallai, hoffwch gadw'r plant i ffwrdd o'r afon, yn enwedig os da chi'n anfon nhw i ffwrdd i wneud weithgareddau yn annibynnol. Wrth gosod ffin neu sefyll yn y ddau fan lle mae'r camera wedi bod, fedrwch reoli'r ardal mae grŵp y plant yn defnyddio tra maen nhw'n wneud gweithgareddau annibynnol. Fedrwch cadw nhw o fewn eich golwg a chadw nhw i ffwrdd o'r afon yn hollol os gosodwch ffin neu berson ar y dde o'r llyn lle mae'n bosib cael lawr i'r afon. Pan roeddwn yma gyda fy nai diwrnod o blaen, gyfynnais iddo cymryd lluniau o bethau oedd yn diddori fo. Dyma'i lluniau fo. Nath y dasg syml yma rhoi'r cyfle iddo fo arwain ei diddordeb a rhoi cyfle i fi esbonio iddo sut i gael y camera i ffocysu. Nath o ofyn i fi cymryd y llun yma oherwydd roedd o'n meddwl bod y ffwng roedd yn tyfu ar y cangen fawr yn diddorol, ond roedd y ffaith bod y boncyff wedi dal yn erbyn y coed ac felly'n galluogi iddo ista uwch ben y rhaeadr bach, mwy diddorol byth. Yr her i ni yw gadael y disgyblion cymryd risg a datblygu sgiliau asesu risg heb i bethau fynd o chwith. Roeddwn i'n reit hapus i adael iddo fo wneud hyn, ond dwi ddim yn meddwl bys yn teimlo mor gyfforddus petai griw o blant yn ceisio gwneud hyn ar yr un adeg. Mae awdur o'r enw Tim Gill yn sgwennu am yr angen i blant cymryd risg. Mae o'n dadlau mae peryg os da ni ddim yn gadael i plant cymryd risg, bydd nhw'n naill ai'n datblygu i fod yn ofn unrhyw risg, neu droi at ymddygiadau peryglus gallu falle cynnwys rhyw a chyffuriau. Ardal diddorol ar gyfer plant datblygu sgiliau asesu risg yw'r ardal garegog yma. Gyda llaw, roedd fy nai yn meddwl fod y fainc yma ar y top yn diddorol oherwydd ei siap fel set. Fel mae Dan yn dangos, mae'n bosib crwydro drosti yn weddol saff, os da chi'n ofalus. Ond,
Mae angen meddwl sut i rheoli dosbarth rhag iddynt wthio i gilydd ac yn y blaen. Yn fan hyn gennym ddarn serth. Mae'n bosib dod lawr o lefel hyn yn wynebu allan os da chi'n digon hyderus, ond os da chi'n syrthio, byddwch yn landio ar eich wyneb. Ffordd saffach yw ddod lawr fel da chi'n dod lawr ystol, ond mae'n anodd gweld eich traed. Fedrwch helpu rhywun di-hyder i ddod lawr gan cadw pellter trwy esbonio iddynt lle i rhoi ei draed a bod yn barod i nadu nhw ddisgyn ymhellach os maen nhw yn syrthio. So this is an app called Seek, which is really useful in helping to identify different plants that you might come across as you go out and about as well. It works offline, as you can see it's doing here, and what it does is as you shine it on different plants, it will start to identify those as best as it possibly can, and it'll work it out from phylum and class and order until eventually it'll give you the actual species that it's got. But if you just kind of move the camera around, eventually it gets there. Just worked out to the genus being blueberries, cranberries and allies. Let's see if we can get it all the way down to species value. There we go. So it's got it as the common bilberry. So if I take a photograph of that, and it's identified it there correctly as the common bilberry, and it can then give you a full species key fact book on there, particularly if you're access onto the internet, and also you can post to iNaturalist one of the many kind of different recording data sets that are out there as well. This is particularly useful for some species from the summer to the winter. Bilberries in the summer when they're fruiting are quite easy to see. In the winter become a little bit more challenging and can be a real crutch and a useful tool for students to go and use and see what they can identify. So I want to talk about an app now called Seek. Seek is one of the many citizen science apps that are available for Apple and Android, and this one's free to download. This one's been created by CEH, the Centre for Ecology and Hydrology, and JNCC as well. What this does is this allows you to record any of the species that you come across when you're out and about and exploring. And this will then upload it and make it available to the biological recording centres so that the data can be reviewed by experts, and it feeds into the big data set that then is available for biological centres and organisations to have a look at, but also are made available for educational resources and teaching as well. So you can see here, really simply you can add a new species in there. So we found the common bilberry before, so we can search for the bilberry in this case. And you can put in plants, you can put in animal species as well, that you might have seen a bird or something going past. And find your species. You can then add your date, your location, how many you found, the abundance, the rough numbers in there. As much information as you can put in makes that data more useful for the experts when they find it. And when you get access to the internet later on, you can upload this for approval by those biological recording centres. So dyma ni chydig bach o enghreifftiau o'r allweddi sydd gen y Cyngor Astudiaethau Maes, Field Studies Council. Yn fan hyn sydd gen ni yn wneud yr enwau'r trychfilod, a hefyd mae gen ni yn fan hyn sydd yn y llwybr coed, sy'n helpu chi adnabod sioe'r coed. Fel gwelwch chi, maen nhw'n agor i fyny. So mae deunydd yma'n dal dŵr mamryn bach, maen nhw'n plygu fyny sydd yn reit handi. Wedyn, da chi'n gallu agor nhw allan. Mae'r allwedd yn mynd â chi i fyny, a wedyn mae gennych chi cwestiwn, un dewis i ia, un i na, a wedyn da chi'n gallu symud trwy'r allwedd. Yr un peth efo'r un coed yn fan hyn. Mae yna wybodaeth yn wahanol rhai efo'r dail. Ac ar y cefn mae yna bach mwy o wybodaeth hefyd. A mae yna cyfres o hein. Chydig ohonyn nhw sy'n ar gael yn Gymraeg, ond mae nhw dal yn ddefnyddiol. Hyd yn oed os maen nhw mond y rhai sydd ar gael yn Saesneg. Clycha'r Gog gan Robert Williams Parry. Dyfod pan ddel y gwcw, myned pan el y maint, y gwyllt atgoffus bersawr, yr hen lesmeriol baint. Cyrraedd,
ac yna ffarwelio. Ffarwelio o'ch na pharhaint. Dan goed y goryweirid yn nhwfn y slysau'r glog, ar ddôl a chlawdd a llechwedd, ond llechwedd lom yr og. Y tyf y blodau gleision, a dyf yn sŵn y gog. Mwynach na chwirolgarol o glochdi Llandygau, yn rhwyfo yn yr awel i'w midion glycha'r mai. Yn llenwi'r cof a'i canu, o'ch na bain ddi drai. Cans pan ddel rhin y gwyddfyd i'r hafnos ar ei hynt, a mynych glich yr eos i'r glaswell megis cynt. Ni bydd y gog na'u chlychau yn gyffro yn y gwynt. Dewisais y bennill yna achos mae'n wneud y cysylltiad rhwng y blodyn, glycha'r gog, a'r aderyn y gog, yr adag yna flwyddyn maen nhw'n blodeo, hefyd y siap y blodyn, y clycha. A dwi'n meddwl mae natur yn rhoi cyfle da i ni meddwl am iaith. Mae gennym ni'r enwau Lladin ar gyfer y planhigion i gyd. So mae yna rhywbeth i ymchwilio yn fanna o safbwynt yr angen i cael enwau statudol. Ond mae yna cyfle, lot o greadigrwydd i disgrifio patrymau, gwead, lliwiau, planhigion fel bloda a mwsog ac yn y blaen. Felly cyfle i meddwl hefyd am yr enwau cyffredin, a bod yr enwau cyffredin na'n disgrifio nhw mewn ffordd gwahanol, a mae yna wahanol enwau cyffredin dros Cymru ac yn Prydain i gyd, a'r gwahaniaeth weithiau rhwng yr enw Saesneg cyffredin a'r enw Gymraeg. Weithiau maen nhw'n debyg, a weithiau maen nhw'n hollol wahanol. Felly cyfle yn fanna i chi dechrau sbio mewn yn ddyfnach yn lle just enwi planhigyn a symud ymlaen i rili diddori yn yr effeithiau tu ôl i'r enw yn fanna. Wrth gwrs mae meddwl am enwa yn cysylltiedig gyda'r mynyddoedd hefyd a'r enwa'r mynyddoedd fel wnaethon ni weld yn y fideo dwytha. Di benillion a barddoniaeth nid yw'r unig ar gyfer y coedwig, ond mae yna llwyth o benillion a barddoniaeth i wneud efo bugeiliaid. Felly mae hynna'n ffordd fyswch chi'n gallu wneud y cysylltiad rhwng yr hanes a'r ffeithiau dynol a'r profiadau dynol gyda y tirwedd a'r ffordd mae tirwedd yn cael ei defnyddio rwan ac yn y dyfodol i falle. Mae barddoniaeth hefyd yn cyfle i'r plant fod yn creadigol. Eto, mae'r coedwig, mae natur yn rhoi cyfle i'r disgyblion i dechrau meddwl am geiriau, efallai ansoddeiriau, i disgrifio be maen nhw'n ddarganfod. Wahanol geirfa sydd yn cysylltiedig ar y synhwyrau, a wedyn gewch chi adeiladu hynna i fyny i ryw fath o ysgrifennu creadigol. Felly digon o potensial yn fanna i defnyddio'r coedwig ar gyfer iaith. Mae yna cyfle gwahanol. Dwi wedi gwneud un bach at y gilydd, felly yna ddangos wedyn sydd yn defnyddio dro yn y Carneddau i meddwl am wahanol geirfa. Peidiwch yn bod nofn. Ewch ati a fod yn creadigol. Da ni ym Bethesda rwan ac mae gen Dan app ar gyfer gwaith maes creadigol. So I've got an app here called Freeze Paint, and what this does is it works a bit like I kind of describe it as a scratch card, and you can see it uses the camera. So here we've got some amazing examples of these slate porches. And what you can do, just by rubbing your finger on there, it will highlight those porches, and you can see it's now locked those items in there, so then you can create a photo of something else. So we might put in the car that we can see here. And you can highlight and get as many of these different items as you want, so you're creating a bit of a photo montage. So you might be looking at different bits of architecture. You might also look at setting the students off with finding positive and negative, and they create two different montages. So that could be of tourism in different areas and the positive and negative of those. But it could also be used as a digital journey stick. So as they're walking around, what highlights and what things they see on their journey that they might want to put onto a single photograph that they've got here. Rwan, mae Dan yn dangos app o'r enw Sketch,
ar safle cyfagos i ysgol Pen y Bryn Bethesda, ond mae rhywuntog i ni glywed o. Mae'r ap yma yn galluogi chi i labelu llun gyda geiriau, saethau ac emojis tra ydych chi allan. Mae'n ddefnyddiol ar gyfer pynciau fel daearyddiaeth lle ydych chi eisiau nodi be ydych chi'n gweld yn y dirwedd. Yma mae o'n cofnodi siâp y dyffryn a rhai o'r datblygiadau amlwg. Y ffordd traddodiadol o nodi pethau yn y dirwedd yw defnyddio braslun maes. Mewn ffordd mae braslun maes yn fwy hyblyg oherwydd mae'n galluogi chi tynnu sylw at bethau sydd ddim efallai mor amlwg mewn llun gan camera. Ond mae iPad sydd gyda chas rhag dŵr yn cynnig ffordd sydyn a hwyl i gofnodi pethau tra allan. Gan fod yr ap ar gael am ddim, mae'n bosib i ddisgyblion hŷn lawrlwytho a defnyddio'r ap ar ffonau eu hunain. Hoffwn ddiolch i Dan o'r Canolfan Astudiaethau Maes wedi creu metws y coed am ei gyfraniad o. A gorffan gyda chlip bach o luniau gyda ansoddeiriau nes i greu ar ôl daith cerdded yn y Carneddau.